Kisah kucing yang melintasi gurun untuk bertemu kembali dengan pemiliknya. Pada tahun 2012, Holly dan pemiliknya, Jacob dan Bonnie Richter, sedang berlibur di Daytona Beach, Florida. Namun, saat pesta kembang api malam itu, suara keras membuat Holly ketakutan. Ia melarikan diri, menghilang ke dalam kegelapan malam. Keluarga Richter berusaha keras mencari Holly. Mereka memasang poster, menyebar pengumuman, dan memeriksa tempat penampungan hewan. Tetapi, semua usaha mereka sia-sia. Dengan berat hati, mereka kembali ke rumah mereka di West Palm Beach, sekitar 320 km dari tempat Holly menghilang. 2 bulan kemudian, seorang wanita di West Palm Beach menemukan seekor kucing yang lemah dan kurus di dekat rumahnya. Kucing itu hampir tidak bisa berjalan, dengan cakarnya yang lecet dan tubuh yang sangat kurus. Wanita itu membawanya ke dokter hewan, dan di sana, mereka menemukan microchip yang mengidentifikasi kucing tersebut. Holly telah berjalan sejauh 320 km, melintasi jalan-jalan, hutan, dan gurun kecil untuk kembali ke rumahnya. Para ahli hewan masih tidak bisa sepenuhnya menjelaskan bagaimana Holly dapat menemukan jalan pulang sejauh itu. Mereka hanya tahu bahwa ikatan Holly dengan keluarganya sangat kuat.